Wrth greu trefniannau blodau, mae rhywun yn aml iawn yn meddwl am ddefnyddio oasis neu sbwng i ddal y blodau. Ond da ni wirioneddol yn trio meddwl am syniadau a ffyrdd gwahanol i arddangos blodau oherwydd bod oasis ddim yn torri lawr, ddim yn dda i'r amgylchfyd o gwbl. A dwi am ddefnyddio'r hein ganhwyllau, ond yn gyntaf dwi am eu toddi nhw. Pan fydd y canhwyllau wedi toddi, mae eisiau tywallt cwyr i focs o'ch dewis chi wedi leinio â phapur gwrdd saim a'i adael i oeri am tua awr. Tra mae'r cwyr yn caledu, cael darn o weiren ffensio fel hwn, chwistrellu glud arno a dwi'n ei orchuddio fo efo gwair neu wellt. Mae eisiau blygu fo drosodd yn ofalus iawn yn ei hanner. Dwi angen rhoi coesau arno fo mwyn iddo fo sefyll i fyny ac mae weiren drwchus yn gwneud y tro yn iawn. Wedyn dwi'n clymu tiwbiau profi bach gwydr y tu mewn i'r gwair fel hyn, tua 15 i gyd. Ac o'r diwedd dwi'n tynnu'r cwyr caled allan o'r bocs a rhoi'r daliwr gwair i sefyll i fyny'n ofalus. A rwan am yr hwyl, sef rhoid y blodau mewn. Cofiwch roi dŵr yn bob un o'r tiwbiau yma. A dyna ni. A dwi'n mynd i ddechrau efo chydig o ddail. Dwi wrth y modd efo dail hosta. Mae yna gymaint o wahanol fathau. Dwi'n defnyddio chydig o ddail mawr llyfn i roi rhywbeth i'r llygad orffwys arno fo. Wedyn mae'r blodau hunain yn sefyll allan yn fwy. Nesa dwi'n mynd i ddefnyddio dail porffor tywyll yma. Sbiwch del di'r lliw yma, mae'n anhygoel. O'r fflocs. A maen nhw yn dechrau dod allan wan. A mae'r arogl arnyn nhw'n fendigedig. A chydig o'r gwyddfyd. Mae liw del ar y gwyddfyd yma. Yn hytrach na i wneud o'n symmetrig, mae'n creu mwy o effaith os ydy'r blodau efo be dyn ni'n alw'n varied density. Rhai mewn grwpiau bach a rhai ar eu pennu hunain. A chydig o alcamela nesa. Mae hwn yn ffefryn ym mhob gardd bythynol, yn dydi? Ac yn tyfu yn bob man. Dwi'n rhoi'r blodau mawr fel y rhosyn yma yn is i lawr i fewn yn y trefniant, a wedyn y blodau mwy man fel y gwair a'r hiwcra yn rhoi uchder ac yn cadw cydbwysedd yn y gosodwaith.